Mālō kole e faingamālie ko eni ke fai atu haʻatau lotu, pea toki hoko atu ʻetau polokalama. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fiefia he faingamālie ʻo e houa ko eni ke mau hanga atu ai ʻo ʻoatu ʻemau feilaulau fakafetaʻi. Fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻofa tauhi mai ʻa e ʻAfiona. Kuo taimālie ai ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia e efiafi fakakoloa ko eni. Tāpuaki mai ʻOtua e feʻiloaki ni. Maʻu atu ʻa kimautolu ʻi he pō mamalu ʻo fakatuke fakakakato homau fatongia. Mau maʻu ivi pē ʻi he fatongia te mau feia ke mau ikuna. Pea fai kotoa pē ia ke lāngilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Fakakakato mai ʻa ʻEiki ʻemau taʻekakato, pea fakaaʻu ʻemau taʻeaʻu, he ko e katoa ʻa e ʻAfiona. Fai mai ʻa siʻomau tāpuaki he lolotonga ni pea fai atu ki he kahaʻu na. Kole kātoa e ngaahi mālohi ni he huafa pē ho ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamolemole pē te u fakakakato atu ai pē ʻa e polokalama naʻe ʻomai, ke u kiʻi fai ha lea talitali. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu kia Fotuaika mo houʻeiki. Tapu atu kia Keiano mo e fale ʻo matāpule. Fakatapu heni kia Mafitoki Manamoʻui, kae ʻumaʻā e kau Kolisi Tutuku kuo nau lava mai mei Tonga ʻEiki ʻo fai ʻa e feinga ko eni. Fakatapu atu ki he ngaahi faʻē kotoa pē, kotoa pē ʻo e vāhenga ngāue kuo mou lava mai ʻi he efiafi ni ko e fie poupou ki he fatongia kuo tau fakatahataha mai ai ki he malumalu he holo ko eni. Mafitoki Manamoʻui, ʻoku mau talitali fiefia kimoutolu ʻi he efiafi ni. Ko homau loto ʻoku kakapa he meʻa kotoa pē, neongo ʻemau vaivai. Ka ʻoku mau fakahaaʻi ʻaki, neongo naʻe ʻikai ke mau Kolisi Tonga, ʻoku mau fakahaaʻi ʻaki homau vala kulokula ʻa ʻemau poupou kakato atu ki he feinga ʻoku fai. Mau laveʻi pē foki ko hoʻomou meʻa mai ʻoku ʻikai ko ha kumi haʻamou masiva. Ka koeʻuhi ko hoʻomou fie poupou ki he ʻapiako naʻa mou mamahiʻi, naʻa mou ako ai ʻi he ngaahi ʻuhinga ʻoku mahuʻinga mālie hono fakamatala kiate kimautolu. Fiemaʻu ke fakamāʻopoʻopo e fānau, fānau ako. Tupu e palopalema lahi ko e movetevete ʻa e fānau. Nau taka holo ʻi kolo, ngaahi potu kehekehe. ʻO fai ai e anga fakafānau pē ia. Ka ʻoku maumau ai e meʻa lahi. Pea ko e taha eni hoʻomou ngaahi fakakaukau mo hoʻomou palani ke fai ha langa fakamāʻopoʻopo ki ai e fānau ke nau ako nofo. ʻOku mou tui ʻe kau mo e konga ko ia ʻi he maluʻi lelei ʻo ʻetau fānau. Mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻoku mou lava mai. Pea ʻoku mau tui pē, hangē ko e faʻa fakahua, mahalo naʻa mou ʻaukaiʻi lahi ʻa e fatongia ni mei Tonga, pea mou toki meʻa mai ki he vahefonua ni. He mau laveʻi ʻa e fuʻu māfana pehē ʻa e vahefonua ni hono talitali kimoutolu, ʻo kau ai ʻa e kiʻi vāhenga masiva ko eni. Mau fiefia lahi ʻaupito ʻaupito, talitali hoʻomou meʻa mai. Neongo pe ko e hā e meʻa ʻe maʻu homau nima ʻi he pō ko eni, ka ko homau loto ʻoku fano atu. ʻOku pehē ʻa e kiʻi lea talitali pea mo e ʻofa atu kiate kimoutolu, fakatauange pē te tau maʻu ha feinga mo ha kātoanga ʻi he pō ko eni, tau fai ʻa e kiʻi feinga ko eni. Fiefia mo kelesiʻia. Pea tau fiefia kotoa pē ʻi he ʻEiki, ʻi heʻetau ikuna, pea lāngilangiʻia ai ʻEne ʻAfio. Tuʻa ʻofa atu. ou kole atu kia Keiano, ke ke meʻa mai ki heni ke ke haʻu ʻo MC. He ʻoku hala Pangaimotu, hala mo Talihau, kae mālō ʻUtungake. Hai, te ke haʻu ʻo MC. Ko ia, ʻa e Tomae ʻAsea, tangutu ē. Kāre ke u lea atu he kamata. Sai. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he Taʻehāmai. Fakatapu atu kia Koloamatangi. Fakatapu atu kiate kimautolu kotoa pē. Finemātuʻa teunga kula e TC. Fakatapu atu kia moutolu. Ka tau kamata ʻetau fasi ʻuluaki. Fakaava ʻetau koniseti. Fakaava ʻetau koniseti, ʻe fai ia ʻe Fotuaika Taʻane, ʻa eni ʻoku tuʻu atu. He ko e pataloni ia e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Tonga ʻi Vavaʻu. Pea ko e taha, ko e toe palesiteni au Kolisi Tutuku Mailefihi Siuʻilikutapu. Kolisi Tutuku Mailefihi Siuʻilikutapu, ko e taimi te u vilo ai loto he fakaava koniseti, pau ke mou ʻosi mai ki loto. Te u ʻai atu pē kiʻi meʻa ko eni, koeʻuhi ko e motuʻa ko eni. Ko Fotuaika Taʻane, ʻa eni ʻoku lea, ko ʻene faʻē tangata lahi, ko Makafalani Paea, naʻe ako he Kolisi Tonga, pea ne tax kapiteni ʻi he Kolisi Puleʻanga he 1926. Pasipasi ki ai. Pea ko e fika ua, ko e faʻē tangata hono ua, ko e motuʻa ko Lea mei Toafa, naʻe toe ako pē mo ia he Kolisi Puleʻanga. Pea ko e hoko, ko e lahi taha ʻia au, ko Venili Tokia Tatafu, naʻe ako he Kolisi Tonga ʻo ʻosi he taʻu 1958. Ko e hoko ko ē ʻia mautolu, ko Taufa Pulotu Tatafu, ʻoku ʻi ai ʻene fuʻu kautaha langa ʻi Tonga. Naʻe ako mo ia he Kolisi Tonga ʻo ʻosi he taʻu 1961. Ko e hoko ai, ko Peauafi Tatafu, Peauafi Temo ko eni naʻe nofo ʻi motu. Naʻe ako he Kolisi Tonga ʻo ʻosi mei he Kolisi Tonga he taʻu 1962. Pea ko e hoko ai, ko e motuʻa ʻoku fakahohaʻa, Paula Penisimani Tatafu, naʻa ku ako he Kolisi Tonga ʻo ʻosi he 1967. Naʻe tama ʻi Pangaimotu ni naʻa ma ʻosi fakataha. Ko e tama ko Manu. He kau tama atu ʻi muʻa hē. Ka naʻe ʻalu ia ki Nuʻusila. Ko ia, ʻi he lolotonga ni, ko hoku mokopuna ʻe tolu, ʻoku nau lolotonga ako ʻi he Kolisi Tonga. Ko Viliami Tatafu, ko e matāpule ia ʻo e Kolisi Tonga lolotonga. Lea mei Toafa, ko hoku mokopuna ʻe taha, ako mo ia he Kolisi Tonga. Pea ko e mokopuna fakaʻosi, ko Nicholas Young Tatafu. Naʻa nau ako kātoa he Kolisi Tonga. Pea ko e kiʻi tālunga fakaava ko eni, ʻoku ou fakahoko atu. Tuku pē muʻa ke ʻai e motuʻatuʻa ko eni ʻo tālunga fakaava e meʻa ʻa e Kolisi Tutuku, Kolisi Tonga ʻi he vāhenga Pangaimotu. He ko hono ʻuhinga, ko e pataloni eni Kolisi Tutuku ʻi he Kolisi Tonga. Ko e tekiteki e tālunga Fotuaika, ko e paʻanga ʻe 10,000, ko e paʻanga ʻe 10,000. Lakisi, ʻoku ke ʻi hena? Mahalo ʻoku ke ʻi heni ia. Haʻu ha finemotuʻa hena fakafofongaʻi e tālunga ʻa e. Mālō, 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 Futaika. Ko hai ta fakalata, tali hau te, tau ʻeva pea taki ai haʻo mamata. ʻI hono masani ʻa hono matanga ko e hau ia he maʻata. ʻAi pē ke maau, ʻai pē ke maau, ka te kita. Ko ia, mālō. Mālō. Mālō, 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 Papale. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō, Faifekau. Mālō. Mālō, mālō. Mālō, mālie Taulunga. Mālō. Mālō. Mālō, mālō Fakapale. ʻAi ha pale ʻo Fotuaika kau fefine. Mālō, mālō, mālō Keiano. Mālie, mālie. Mālō, mālō. Fakamālō atu kia Fotuaika, pea ki he Taʻahine Tauʻolunga, pea mo e kāinga pē mei Talihau. Pea mo hono fakaava ʻetau kātoanga he pō ni. Fakamolemole atu pē Mafitoʻi Manamoui. Pea mo e fakafōtunga e teunga e pō ni. ʻIkai ke haʻaku sote kula ʻoku. ʻIkai ke hala ke u pehē ʻoku poupou pē pea mo e Tonga High School, pea mo e Tupou High School ki he ngāue ʻa ʻAtele. Ē. Ko e tauʻolunga ia ʻa Mafitoʻi Manamoui, ʻa Fotuaika. Fakaava ʻetau kātoanga he pō ni. Ko ʻetau fakahokohoko, ʻoku pule pē kimoutolu ko ʻetau fakahokohoko. Ko ia pē ʻoku māfana, pea ʻoku meaʻi pē ʻoku ʻi ai e kau kolisi tutuku e vāhenga ngāue. Ka ko ia pē ʻoku ke māfana koe ke fai haʻo tauʻolunga, fakahoko mai ki he tā meʻa ka tau hokohoko atu. Tātā atu ʻa e fasi. Ko e pē fai mālie. Tau kamata, tau hokohoko atu ai pē ai. ʻE fakamāʻopoʻopo atu pē ʻe Tēpile e kātoa e tauʻolunga Fotuaika. Mālie, mālie. Ko e kau fefine fakaava ʻetau fasi he pō ni. Ē, māfana ʻetau ko vai mai pō ni. Lelea mo e vai ko Mokotu, ko e fanga lolo ʻa Halaevalu, ʻe ʻAtalo mo e ʻAlo ʻi Palau, ko Fakamaʻungaʻanga e fetau. Fakapō, ʻa Maʻasi mo hono fuʻu loto, Kaneomo, ʻEneto, Namaunga ki he toʻi Pouono, ʻe toko, ʻe fonua, ʻe toko. Ko e pē, ko e tauʻolunga pe ko ha foʻi fasi, fakahoko mai ia ki he tā meʻa, ke ne fakahoko atu ʻe ia. Tauʻolunga foki ko eni ʻa e toki ʻosi ko e tauʻolunga pē ia ʻa Fotuaika. Pea mo hono fāmili, pea mo e kau kolisi tutuku. Ka ʻoku tau hoko atu ai pē tautolu he tauʻolunga hoko, ko e tauʻolunga ia ʻa e kāinga ʻo Talihau. Tau hokohoko pē ai pē, tuku kehe pē kapau ʻoku ʻi ai ha kolisi tutuku māfana ke fakahoko atu haʻane foʻi tauʻolunga, talamai pē koe ka ke hū mai pē koe, ʻoku lahi pē faingamālie ia. Ko e tau ʻai pē ke vela pē he taʻeʻaonga. Kāinga Pangaimotu. ʻUtungake Talihau. Tau vela pē he ko e Kolisi Tonga, ko e taʻataʻa ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e tauʻolunga ko eni ʻoku hoko. Ko e tauʻolunga ia ʻa e kāinga Fotuaika mei Muifonua. Pea ʻoku peheni leva hono fakalea. Kau ai e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ua, kau ai mo e finemātuʻa ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau kau kolisi tutuku mei Talihau. Pea ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga ko ia ʻa e Siasi Uēsiliana mo e kolisi tutuku ʻo Talihau ko e paʻanga ʻe 10,000 tupu. Taimi fasi! Mālie, mālie. Mālō, mālō. Ko e tapu ke tau fai pē mo fakalelei. Mālie, mālie, mālie tauʻolunga. Ka meʻa, kole mai e kāinga Fotuaika ke tae ʻa e kiʻi pasi ʻe taha. Mālō. Mālō e tauʻolunga. Fakamālō atu kia Fotuaika, kae ʻumaʻā e kāinga pē mei Muifonua, ʻi he fiefia kuo fai, kamata ʻaki ʻetau kātoanga he pō ni. Kau fakahoko atu muʻa ʻa e ola e tauʻolunga ʻa Fotuaika fakataha pea mo e kāinga pē mei Talihau. Ko e tauʻolunga ʻa Fotuaika feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,000. Tokoni ʻa e Siasi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,299. Pea ko hono fakakātoa e tauʻolunga ʻa Fotuaika pea mo e Siasi pea mo e kāinga pē mei Muifonua, paʻanga ʻe 20,299. Mālō ʻaupito, mālō Fotuaika. Fakatulou atu mo e siʻi kāinga ʻEne ʻAfio. Kae ʻatā kiate au ke u siʻi fakataukei atu e pasi ʻa e fasi ʻa e tamaiki mei Hikutamole. Ko Hikutamole naʻe ʻi ai e kau tangata naʻa nau tongia e Kolisi Tonga. Kamata ia ʻia Taufateau, ʻosi mālōlō, pea kuo fakahoko mai ʻe he hoa mau ō, ko e ʻosi e fasi ko eni ʻa ʻUtungake, Siasi Uēsiliana, ʻe siʻi hoko mai pē ʻa e fasi, siʻono fakamanatu ʻo Taufateau, ko e kau taki ia ʻo e puleʻanga mei ʻaneafi, ka naʻe kau hono fofoaʻi ʻa e maama ʻi he funga maka ʻo Tuita. Ko e siʻi kau Kolisi Tonga naʻa nau lava atu mei he Hikutamole, ko Sani Wolfgram, ko e toketā pule he 1961, ko e takisi ʻa e Kolisi Tonga. Pea muimui atu ʻa Vuniveesi Hemalotu. Hoko atu ai ʻa Vaihola Taliaʻuli pea mo Taufonua Lātū. Ko e toʻu tangata ia ʻoku, ko e ongo kaungā tangata ia homau kiʻi kalasi. Ka ko au pē naʻa ku siʻi ʻatamai kovi naʻe ʻikai ke u lava ki he Kolisi Tonga. Pea hoko ki ai ʻa Kiva Kaufusi. Ko e pule ʻenisinia ia he Mou ka ʻoku ne fai fatongia ʻi tuʻapuleʻanga. Siʻi hoko ki ai ʻeku faifekau, Solomone Piutau, Moʻunga. ʻOku ne kei tufiniu atu he vahanoa. Ka neongo ia, ʻoku ʻomi pē hono ʻofa ki he siasi, pea mo siʻi kāinga kotoa pē ʻo e Hikutamole. Ko e siʻi tekiteki fakamanatu ʻaki siʻi fofonga e kau tangata Kolisi Tonga ko eni, pea mo e siasi masiva mei Hikutamole, paʻanga ʻe 20,000. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō Teano. Mālō, mālō. ʻOku meʻa ke, finemātuʻa fakaʻaonga ʻetau fasi. ʻOku ʻikai ko e finemātuʻa ʻo Tonga pē ʻoku tauʻolunga. Kātoa pē. Ke makafie ʻo Tonga ki he fuka kei lilingi. Laione ʻo Malaʻekula, ko e hau ia ʻo Tafoʻoua. Kau Filōsefa mo e Haʻa Tika ʻo e ʻOtu Tonga ni. ʻApi ko Manu Moʻui, Funga ʻAtele ʻeku hiki masani. Ka ko lolotonga ē ko hoku ongo, fataki e maʻimoa, talu pē mei muʻa. Kolisi Tutuku, Tamatisi ʻe Taʻanaua. Ako mo e sipoti, mataʻikoloa ke tuputupuʻa. Ka ko lolotonga ē ko. Mālō, ko e kole fakamolemole atu. Ko e ʻuhinga ko e faifekau ko e Siasi Tonga Tauʻatāina ʻo ʻUtungake, ko Tavakemisi hono hingoa. Ko e kapiteni ia e Funga Mana Moʻui, ko e toʻu tangata ia ʻo Fotuʻaika Taʻane. Siʻi toki aʻu tōmui mai pea mo ʻene ʻofa. Pea pehē ki he siʻi fofonga e tamai, ko hono kiʻi foha ʻoku sōtia, naʻe ʻosi pē mei Kolisi Tonga, ko Solomone Latiumeseau. ʻOku ne siʻi fakakaungātāmaki he sōtia tamaluʻi fonua ʻEne ʻAfio. Ko ia ʻoku siʻi fakamālō lahi atu hoʻomou fie poupou mai, tau tauʻolunga ʻoku taha pē ʻa eni ʻoku siʻi ʻalu atu he Uēsiliana, ko tautolu kotoa pē ia. Leva e malanga ʻoku tatau atu. Ko e ʻofa ʻoku mou tuku ki he tēpile. Fakafofongaʻi siʻi ngaahi fofonga e kau toʻa ko eni mei he Funga Mana Moʻui. Tavakemisi, Solomone Piutau Moʻunga, mo kinautolu kotoa pē naʻa ku fakalau atu ʻanenai, feʻunga hoʻomou ʻofa. Mo e siʻi kāinga ʻeku Tamole kotoa pē mo e Uēsiliana, mo e paʻanga ʻe 20,960. Mālō. Te u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo ʻEne ʻAfio. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Moʻui, ka ko e fakafofonga ʻa Vavaʻu 14. Tapu ki he kau tangata ʻoku nau muiaki mai e feinga paʻanga ko eni. Tapu kiate kimoutolu hono kotoa ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni ke tau kātoa mai ki heni, pe ko e hā ʻetau kiʻi lukuluku ʻo foaki maʻa e Kolisi ko ʻAtele. Ko e ʻuhinga ʻeku tuʻu, ko ʻeku tamai ʻi he lao, ka kuo ne mamaʻo atu. Naʻe lēsisita ʻi he ʻapiako ʻi he Kolisi Puleʻanga ko Simione Kalolo. ʻA ia ko hono first name ko Simione, ko hono second name ko e Kalolo, ʻa ia pea naʻe mahalo naʻe surname ʻaki pē ʻe ia. Naʻe hū ia ki he kolisi ʻi he 1929. ʻA ia naʻe ui ia ko e Kolisi Puleʻanga. Ko ʻene fakaʻamu ke ne kau he sivi lower leaving he taimi ko ia, ko e sivi lower leaving naʻe hangē ha foʻi koula he taimi ko ia. Pea naʻe lava ai ʻene sivi. Pea naʻe hoko atu ki he kolisi fakafaiako. Ka naʻe lolotonga ko ē ʻene ʻi he Kolisi Puleʻanga, naʻe ʻiloa lahi e sipoti. Naʻe lele lōloa mo e lele maile naʻa ne faʻa maʻu mai pē. Naʻe toki break mai kimui ni mai he ngaahi taʻu ange ko ē ʻene lele maile, naʻe lele maile taha. Pea mei ai leva naʻe ʻalu ki he kolisi fakafaiako, pea malava ai ʻo ʻalu faiako takai holo pē ʻi ʻuta Vavaʻu, pea mo eni. Pea naʻe fiemaʻu ia ke ʻalu ʻo fakalele ʻa e commodity sport, pe naʻa mou manatu ki ai. Pe ko e fua niu ʻo e taimi ko ē. Pea naʻe ʻalu ai ʻo ngāue ʻi Lapaha, ngāue ʻi Nukuʻalofa, ngāue ʻi Vavaʻu ni, hiki ʻo pule ʻi Haʻapai, hiki ʻo pule ʻi Vavaʻu, pea ne toki retire ʻi he 1972. Ko e tangataʻeiki ko eni, ʻoku ʻikai ko ha tangataʻeiki naʻe lahi. Ko e tangataʻeiki naʻe pukupuku, ka naʻe mata tangata. Mahalo ʻoku lave ʻiloa pē ki ai ʻa e taha kotoa. Pea ko e tangataʻeiki faitotonu, he ko e meʻa mahalo naʻe fiemaʻu ai ke ngāue ʻi he fua mataka, ko ʻene faitotonu. Pea ʻoku ou fiefia, he ʻoku ʻikai ke fiefia ha meʻa, ka ʻoku fiefia, he ko e teu tangata eni ʻa e Kolisi Puleʻanga. ʻUhinga ai ʻemau fiefia. Mahalo naʻe ʻikai ke maʻu ʻe Fotuʻaika Taʻani hono hisitōlia. Ka ʻoku ou fiefia ke u tala hono hisitōlia he pō ni. Pea ko ia, Teisina mo e kau folau. ʻIkai ke maʻu ha meʻa ē. Finemotuʻa masiva ko eni. Ko e kiʻi tola pē 2000. Naʻa lava ai ha foʻi faʻo. He ʻoku ou tui, ʻe ʻi ai pē haku mokopuna tolu pe fā ha ʻaho ʻe ako he Kolisi Tonga. Leveleva e malanga. Tā mai ha kiʻi foʻi fasi, pea ʻoku ou kole atu ki he kau ʻutungake, ke nau ō mai ki loto. Ko au ʻoku ou nofo ʻi Neiafu, lēsisita ʻi ʻUtungake, lotu ki Pangaimotu. Kalisi e tā e fasi kau ʻi lea atu. Fakatulou atu. Naʻa ku tala atu ʻanenai, ʻa e faʻētangata ko Maka Fālani Paea. ʻA ia ʻoku fakahingoa ki ai hoku tokoua ko Maka Fālani, naʻe meʻa he Siasi Katolika, naʻe pātele. Ko Maka Fālani Paea, ko ʻene kautaha ako eni ʻa Simione Kalolo. ʻA ia ko e tamai ia ʻa Taufateau, ko ena Toʻimoana Taufateau, ʻa eni ʻoku mali mo e finemotuʻa ko eni. ʻO haʻo lata noaʻia ai hotau feituʻu. Ko Simione Kalolo, ko e tangata ʻiloa ʻaupito, ʻaupito ʻi he vāhenga ko eni. Kae fakafetaʻi ē, ʻEiki Minisitā Moʻui, naʻe ʻi ai pē ha faʻahinga naʻa nau ō ngāueʻi hotau muifonua ni. Hoko atu ʻetau meʻa. Mālō, mālō. Mālō Vafotuaika. ʻOatu. Meʻa mai tuʻa ko e kiʻi fakapale talu ko ena. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō tauʻolunga. Mālō. Mālō, mālō, mālō. Fakamālō ki he tangataʻeiki meʻa, fakamālō kia Kafoʻatu. Pea mo e tauʻolunga ko ia kuo lava, ʻoku kei fakamāopoopo pē tēpile e ngaahi ʻofa. Ka ʻoku kole atu ai pē, ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi ai haʻane tauʻolunga, ko e ʻuhinga ko ha kolisi tutuku ʻi he ʻapiako ko ʻAtele, pea ʻoku ʻatā pē ke fakahoko mai. Kuo lava ʻUtungake ia pea mo Talihau, tau hoko atu eni ki Pangaimotu. Pea ko Pangaimotu foki ia ʻoku meʻapango pē Mafitoʻi Manamoui, ʻoku tokolahi pē kau kolisi tutuku ʻAtele he kolo ni. Ka ʻoku meʻapango ʻoku ʻikai ke lava fakamāopoopo mai kinautolu honau hingoa. Pea tokolahi pē he ngaahi fungavaka kehekehe ʻoku ʻikai ke ʻi he siasi. Ka ko e kiʻi polokalama ko ē ʻa e siasi, ʻoku ʻi ai e kiʻi kalasi misinale ʻe fā ʻa e siasi. Pea ʻoku fai pē kiʻi foʻi fasi ʻe taha e kalasi. Pea ko ʻene lava ko ia, pea ko ʻene toki fakakakato ai pē ia hotau fatongia ʻi he pō ni. Ka ʻoku kei fakahoko atu ai pē. Ko koe ʻoku ʻi ai haʻo tauʻolunga ʻoku fiemaʻu, ʻoku ʻatā pē ke fakahoko mai ki ha taha pē kolisi tutuku ʻi Pangai ni. ʻOku ʻatā pē ia. Teuteu mai e tā atu e fasi ko eni, ko e fasi eni ʻa e kalasi ʻa e Tokoni Setuata. Hili pē ko ia hoko mai e kalasi e faifekau, hoko mai e kalasi ʻa e sekelitali, pea fakaʻosi mai e kalasi ʻa e Setuata. Tā mai fasi. Teuteu. Tō. He ko e ʻaho ē ke tau tue, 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 ke tau tue, tue. Mālō, mālō, mālō. Tue, ke te fakatulou ki he siate. Ke tau fakamoʻoni ki he punake. Moʻui foʻou ʻe tatali pē. Ke ki he ʻātakai ʻo e kolope. Ke te fakatulou ki he punake. Ke tau fakamoʻoni ki he siate. Moʻui foʻou. Fakamolemole atu pē kia Mafitohi Manamoʻui, kau mai Minisitā, pehē kiate kimoutolu kotoa pē. Kuo toe kole mai e kiʻi kalasi ko eni, ke nau fakataha ai leva pea mo e kiʻi kolisi tutuku. Tamasiʻi ko Lata Tangimana, pea naʻa ne lava atu pea mei he Kolisi ʻAiteleu lolotonga ʻi Siapani he taimi ni. Pea ke fakataha ai pē pea mo e tauʻolunga ʻa Lata, pea taaʻi mai pē ha fasi ka tau hoko atu ka tau vave. Fakahoko atu ai leva e kiʻi tauʻolunga ko eni ʻa ʻUtungake kuo lava. Ko e Siasi ʻo ʻUtungake ʻo feʻunga paʻanga ʻe 20,960. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Simione Kalolo, paʻanga ʻe 2,104, pea ko hono kātoa ʻo feʻunga paʻanga ʻe 23,604. Fakamālō atu ki he Keiano, kau mai e faifekau, pehē kia Kafoʻatu, pea mo e kāinga pea mei Hikutamole tokoni. Ko ʻene maʻu pē, tau maʻu, tau kalasi. Ok, tā mai ha fasi. Tā mai, ʻo ia. Ka ʻoku ʻi ai ha fakapale ʻe fihia ho kofu, toʻo ange ke puha. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mafitohi Manamoʻui. Ko e kiʻi finemotuʻa ko ena ʻoku koula mai hono kongaloto pea mo hono ʻulu. Ko e faʻē ia ʻa Lata Tangimana. ʻOku loto fakakaungātamaki atu ki he talavou ko ia, Siapani, ʻi he ʻakapulu, pea mei he Kolisi ʻAiteleu. Mālō, mālō. Ke fua kalasi. Mālō, mālō. Feʻunga. ʻIkai ke kakato ʻetau kalasi hangē ʻoku ʻikai ke nau ʻasi kotoa mai. Mālō. Teuteu mai e kalasi ʻa e hoa e faifekau. Ko hoʻomou maau pē, ko hoʻomou hoko atu eni. Taimi tatau pē, kei ʻatā pē e tēpile. Taimi tatau pē ka ʻoku ʻi ai ha kolisi tutuku ʻoku ne fie meʻa mai ʻo fai haʻane foʻi tauʻolunga, fakahoko mai pē, ʻoku malava pē. Vave pē ʻetau koniseti ʻatautolu he pō ni, kae teuteu mai e kalasi ʻa e hoa e faifekau. Mālō, mālō. Ko e tauʻolunga ko ē e kiʻi kalasi naʻe kamata ʻetau tauʻolunga ʻa e siasi. Kalasi ʻa e kiʻi tokoni sētuata, ko e feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 1000, fakataha pea mo e tauʻolunga ʻa Lata Tangimana. Pea ʻoku ʻi heni mo e paʻanga ʻe 200. Paʻanga ʻe 200 ko ē, ko e tokoni ia ʻa e kiʻi fānau. Pea Pita Hausia, 2008, pea mo ongo tamaiki ʻe toko ua mai pē ki mui ni mai, 2017 mo e 2019. ʻOmai ʻenau kiʻi tokoni ko e paʻanga ʻe 200, fakamālō atu. Pita, kae ʻumaʻā Filipe, pea mo Tiuke. Mālō, ko e tauʻolunga ena ʻa Paula Tuʻiʻonetoa. Pea ko hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Mou fakamanatu pē naʻa ʻoku toe ʻi ai pē ha kolisi tutuku ia ʻi homou ngaahi ʻapi kuo ngalo. ʻE tala mai pē ke ʻiloʻi. Pea ko e finemātuʻa ko ē naʻa nau teunga kula, kapau naʻe kolisi tutuku homou ngaahi hoa, mou ō mai pē ʻo fakamatala he maika ke ʻilo he matanga. Tā meʻa, kātaki, taʻe kiʻi tauʻolunga ʻa Paula Tuʻiʻonetoa. Taʻe tauʻolunga ena kuo ʻosi loto, mālō. Kolisi Tonga. Fai mai ʻa e fekau. Ko kimautolu eni. Laione taʻeʻiloa. Heilala Company. Laione taʻeʻiloa. 2021. Kolisi Tonga. Tuʻa mana moʻui. Ko tuʻu kātoa ʻi ʻolunga ʻUē. Heilala kilitoto, huki ʻa hoku loto, ʻo ne fatu e tangata, ke ne mate ki he moto. Mālō, mālō, fakapale. Ke ne kumi ki he poto, ne ʻosi ʻete tatau, he potu taʻeloloto. Heilala kilitoto, huki ʻa hoku loto, ʻo ne fatu e tangata, ke ne mate ki he moto. Kole ʻi hoku loto, ke ne kumi ki he poto, ne ʻosi ʻete tatau, he potu taʻeloloto. Tauʻolunga taʻahine, ʻo feinga ke ʻosi mai sēmiti he kātoa. Kita ni ko e taʻeʻiloa, mei ʻete kau talanoa. Tuʻunga mana moʻui ʻe ʻosi ʻete mataʻikoloa. ʻE ʻosi pea fangafanga. ʻI he tauʻolunga ko eni, ʻoku teuteu mai ai ʻa e kalasi ʻa e sekelitali. ʻI he tauʻolunga ko eni. Mālō. Kalasi eni ʻa e sekelitali, te tau hoko atu ki ai. Ko homou taimi eni, ko homou maau pē ʻa e tā meʻa, taʻe atu homou fasi. Kātaki, vave mai. ʻIo. Matangi ni ko angi tauloa. Maʻili ʻi loto ko motuʻa. Fakatulou atu pea mo e kelekele ʻeiki ʻo ʻEne ʻAfio. Fakatapu atu kātoa ki Lopau Kamea. Fakatapu atu Fotuaika. Pea pehē ki he toenga ʻo e kāinga mei Tamole, Muifonua pea mo e ʻAvaiovuna. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi tauʻolunga e kiʻi kalasi vaivai taha ko ē ʻi he siasi. Pea ʻoku ou kole atu, ʻai e fiefia, ke fiefia mai ke ʻuke. Pea ke kātaki Filipa, meʻa mai ki loto, ʻo fai mo e finemātuʻa fai ʻetau tauʻolunga. Ko e tekiteki e kiʻi tauʻolunga e kiʻi kalasi ko eni, paʻanga ʻe 1000. Mālō. Mālō, mālō. Mālō. ʻI he ʻesi ʻo e noa, ki ʻAloʻitalau mo e lolo ʻa Halaevalu. Ko Siotokakala fakatalutalu. Ko Siotokakala fakatalutalu. Haʻu kau takisia ʻo mamata ki Waikīkī mo siʻono matana. ʻIo ʻa Pelohapa mo e taulanga mataʻitofe. Ka fani foʻanga ʻe fono ʻe hake. Ka fani foʻanga ʻe Mālō, mālō e fakapale, mālō e taulua, fakaava e tau fasi, ko Fifine. Lakau ʻi vā, ʻasi ʻo kuloto. ʻAtau ē, manatu sie te ʻuna loto. Siatokahoa, Tongatapu sie Solova. Laukau ʻana, ke lau ʻi tuʻa. Mālō, mālō. Fakamālō atu kia Fotuaika. Mālō e tauʻolunga pehē ki he kalasi ʻa e sekelitali, Nanise. Mālō. Kae fakaongo atu pē muʻa e kiʻi meʻa ko eni. Kalasi ko ē ʻa e hoa ʻa e faifekau, feʻunga pea mo e paʻanga ʻe 460. Tokoni mai ʻa Sāteki Toutai. Sāteki Toutai, ko e kolisi tutuku eni he ʻapiako, feʻunga mo e paʻanga ʻe 500. Tauʻolunga ko ē ʻa Paula Tuʻiʻonetoa, paʻanga ʻe 1050. Ko e kātoa e ngaahi tauʻolunga kuo aʻutaki mai ki he tēpile. Ka kei fakamāʻopoʻopo e kalasi ko eni naʻe toki ʻosi, kalasi ʻa e sekelitali. Ka tau hoko atu ki he kiʻi kalasi fakaʻosi. Ko e kalasi eni ʻa Setuata, pea naʻa nau kole mai ke nau kiʻi matolo, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi honau ivi, ʻenau matolo ki mui. Tā mai Tāveʻa, ʻoku mou fasi eni. Manatu atu ai pē, kapau ʻi ai ha kolisi tutuku, ʻe fai pē ha foʻi tauʻolunga mamahi ʻau. Ka pē, ʻau mai. Sai, ko e kalasi fakaʻosi eni ki he pō ni, ko e kalasi ʻa Setuata. Pea ʻoku fakafofongaʻi mai e kalasi ʻa Setuata he tuʻunga finemātuʻa ko eni. ʻOku ʻi ai e Misi Hala Fakatuaniu, Hala Takei Vulai, Funga ʻAhokata, pea mo e Funga Fakatuʻoua. Ko e taha eni e ngaahi hingoa tālā ʻo e fonua ni, ʻa e Hala Takei Vulai, Lile ʻa Vaiʻomuna, Hala Fakatuaniu pea mo e Funga ʻAhokata. Ko ia, ko e kātoa e tuʻunga finemātuʻa ko eni ʻoku nau hanga fakafofongaʻi e tā ngaahi kolisi tutuku. ʻOku ʻi heni ʻa Kēlana, ʻoku ʻi heni ʻa Tailulu, ʻoku ʻi ai e kolisi fefine, pea ʻoku ʻi ai pea mo e taha e ngaahi kolisi tālā ʻo e fonua ni. Huʻa Tolitoli ʻoku ʻi heni ia. Ka ko ia ai, kau kolisi tutuku ʻo ʻAtele, mou meʻa atu e tuʻunga finemātuʻa ē, ʻoku nau fakafofongaʻi e tauʻolunga fakaʻosi ʻa e kolisi, ʻa e kalasi ʻa Setuata he pō ni. ʻOku ou kole atu ke tā meʻa, tā mai fasi kau fefine. Te u fakatapu mo e lupe ʻoku tapa he taua, mo e laione ʻoku tofa ʻi Malaʻekula. ʻOfa ke ʻatā, ʻofa ke ngofua, ʻete lave ki he toputapu e fonua. ʻOku te ʻevani ka ʻoku te fiefia loto pē ʻi he tauʻanga naʻe fai ʻe he Lopa ʻAione. pula. Mole ʻa Kelesi ʻi he nofo natula, ongosia mamahi ko e nasi ʻo e puʻa. Siʻa fine sola pē ʻi ua atu ē, fekailanga ki sio tō vete ange, toka e manu ʻe ʻotu felenite, pea kei malu ʻa e kolisi kutone. Sike te manatu ni ape ka fakahua. ʻOku te amo ui he nofo pula. Mole ʻa Kelesi he nofo na. Mālō. Fā pē naʻa ʻoku ʻi ai ha sēniti ʻe fiha atu he kofu finemātuʻa. Toʻo mai ke ʻosi. ʻOku aʻutaki mai ki he tēpile ʻa e kiʻi tokoni, ko e tokoni eni ʻa e kiʻi talavou ko ʻAsipeli Uata, ko e kolisi tutuku ia he 2017. Pea ʻoku ne foaki mai e kiʻi paʻanga ʻe 200, tokoni mai pē ki he feinga ʻa e Kolisi Lolotonga, mālō ʻaupito. Pea kapau pē ʻoku ʻi ai ha kau kolisi tutuku ʻoku nau meʻa mai pē he laivi ko eni pea mei muli, ʻoku ʻatā pē ke talafi mai e sēniti, he ʻoku ava pē Uēsiteni ʻapongipongi. ʻE. Kei fakamāʻopoʻopo e tauʻolunga e kalasi ʻa e sētuata. Pea ʻoku ʻatā pē pea mo e fakalava. Ke fakalava mai e ngaahi tauʻolunga ko. Kuini Sālote ʻa hoʻo founga. Fakaʻatamai mo fakafolofola ka pasaia ʻeta fononga. Laukau ʻanga ia ʻe Tonga, Kuini Sālote ʻa hoʻo founga. Fakaʻatamai mo fakafolofola ka pasaia ʻeta fononga. ʻOatu pē hota kotoa, ke fua ʻaki ʻota fatongia. ʻI he ako lolotonga mo e falemaʻanga, tokaʻanga ia ʻe ʻOko 2019. Manatu melie ki he kolisi, Kuini Sālote ʻo ngaahi akonaki. Mau polepole ai ʻi he ngaahi ʻaho ni, fai fatongia ʻe Sone Manu Tuluki. ʻE ngalo nai ʻafē, ʻe ngalo nai he hā, Kuini Sālote hota ʻapi tupuʻa. Ne fai ki ai ʻeta fakamaʻunga ʻi he kuohili pea mo lolotonga. Kuo fakalava mai ʻe he taʻahine ko Kafoʻatu ʻa e tauʻolunga ko ia ʻa ʻUtungake. Fakakātoa e tauʻolunga ʻa ʻUtungake. ʻAlu hake ia ʻo paʻanga ʻe 23,100. Mālō ʻaupito Kafo, mālō e tokoni. Mālō, mālō. Ko e meʻa ʻa e kau fili fakaʻaongaʻi ʻetau fasi. Mālō, mālō. ko ia ʻa e setuata, naʻa ne fakaʻosi e pō vaʻinga, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1015. Tokoni mai pea mo ʻAsipeli Uata, paʻanga ʻe 200. Leka ko eni ko e Kolisi Tutuku ia 2017. Pea ko Sione Latavao, ko e tangataʻeiki eni kuo ne mālōlō atu. Fakataha pea mo Sione Manu Latavao, Tōmasi Latavao, ko e kau Kolisi Tutuku eni ia kimuʻa. ʻOku nau tokoni mai ki he paʻanga ʻe 300. Mālō e maʻu paʻanga, mālō e tokoni. Tātā mai pea ki Fasi Tāmeʻa. Mālō, mālō, mālō e fakaaoga ʻetau fasi. Fakamolemole pē ʻEiki Minisitā, kau ma Mafitoʻi Manamoui. Kae kapau pē ʻoku ʻi ai ha ngaahi tauʻolunga ʻoku teʻeki ai ke fakaaʻu mai ki he tēpile, ka ʻoku fie fakahoko. Pea ko hono taimi eni, pea kapau ʻoku ʻikai, ʻe tāpuni leva he siasi ʻetau pō vaʻinga he pō ni. Neongo pē ʻoku ngali nounou ʻetau kiʻi pō vaʻinga he pō ni, ka ʻoku ou tui pē Mafitoʻi Manamoui ko e ngataʻanga ē ʻa e vāhenga ngāue ʻoku maʻu he pō ni. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā mo au ko e faingamālie ko eni ke fai pē ha kiʻi fakahohaʻa. Ka kimuʻa ke fai kiʻi fakahohaʻa, ʻoku ou kole atu ki he ʻōfisa kolo ko Pangaimotu. ʻE Fotuʻaika Taʻane, Mafitoʻi Manamoui. Ko au ia naʻe ʻikai ke u kolisi tutuku au ʻi he Kolisi Tonga. Naʻe ʻave au heʻeku tangataʻeiki ʻo lautohi ʻi ʻAtelesi. Pea ko e ʻaho ko ia ʻaneafi, ko ʻAtelelahi, ko e kolisi, pe ko e kolisi tuʻu fakafonua ia ʻo Haʻateiho. Pea neongo ʻeku fie sivi au ki ha ngaahi kolisi kehe, ka naʻe tuʻutuʻuni mai ʻeku kui mo ʻeku tangataʻeiki ke u ʻai pē ʻa ʻAtelelahi. Naʻa ku sivi au ʻo lava ki ʻAtelelahi. Pea u foki mai he tutuku ko ia ʻa e ako ʻo lata au ʻi Pangai ni. Pea u hū ai pē au he Kolisi Katolika, pea u toki fakaʻosi ki he Vavaʻu High School. Ko hoku tehina ko eni ʻoku fakafofonga Fale Alea mei Tongatapu 7, naʻe ako pē ia heni he lautohi, hū ki Kēlana, toki fakaʻosi ki Vavaʻu High School. Pea ʻoku ou pehē, ʻoku mou pehē ko e hā ʻoku ou tuʻu ai ʻi hoʻomou haʻohaʻonga. Ko e pō ni, ko ʻemau tangataʻeiki, ko Kele Piukala, naʻe ako ʻi he Kolisi Tonga. ʻIkai ke u toe talanoa au ki he meʻa toe lōloa ia. Ko Paula, ʻoku ne pekia, naʻe ako mo ia he Kolisi Tonga. Taimi naʻa ku lautohi ai ʻAtelesiʻi, ko Paula mo Tinitale, naʻa na ʻi he Kolisi Tonga. Pea toe ʻalu hake pē ʻa Taniela Piukala, pea mo Kalino, ʻo ako he Kolisi Tonga. Meʻapango pē naʻe mutu pē ʻena hū ki he Kolisi Tonga. Ka ko e efiafi ni, ʻikai ke u toe talanoa au pe ko e hā e lavameʻa ʻa e tangataʻeiki. ʻOku ou tuʻu atu ʻi he pō ni. ʻOku ou tui, ko ʻeku aʻusia ʻa e tuʻunga ko eni. Ko e akoʻi au he tangataʻeiki. Pea ko e pulopula ia ʻo e Kolisi Tonga. Naʻa ku ʻeke ange ki he ʻōfisa kolo ʻoku fēfē koniseti. Fai meʻa ia Kēlana, taʻu 50, pea ʻoku mahino pē ia, fai meʻa Vavaʻu Hai, pea mahino pē mo ia. Ka ʻikai ke u hanga ʻo ongoʻi pe ʻoku fēfē ʻa e efiafi ni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fiemālie ai ʻa e kau kolisi mutu ko eni. Ka ko ʻeku hū mai ko ē he efiafi ni, ʻoku kehe atmosphere. Pea ʻoku kehe laumālie. Pea ʻoku fakafetaʻi hoku laumālie ki he kau faifekau ʻo e vāhenga ni. Ko e pō ni, ʻoku ʻikai ke tau toe lau ʻe tautolu ha toe kolisi kehe. Tau Kolisi Tonga kotoa pē he pō ni. Mou pasipasi mai ki ai. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ou tālafili au ki ai. Kau eni he kiʻi vahe tokosiʻi taha. ʻO Talihau, ʻUtungake, Pangaimotu. Pea ʻikai ke u ʻilo ʻe au ha e ʻuhinga ʻoku toe spy mai ai ʻa ʻUtulei ia ʻi he pō ni. Ka hili ko ia ʻoku vāhenga ia, naʻe tonu ke toki ʻalu pē ʻa Tuifio ia ki Neiafu. Ka ʻikai muʻa ʻUtulei ke mou mai ke tau fakamālohiʻi, ke tau aʻu ki he ngaahi tāketi, ngaahi fonua lalahi. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku ou fakamālō lahi atu ki he vāhenga ni. Hoʻomou tuʻu fakataha, ko e pō ni, tau Kolisi Tonga. Ko ʻapongipongi, takitaha foki ʻa Kēlana ki Kēlana, foki ʻa Mailefihi, Mailefihi. Foki ʻa Misipa ki Misipa. Ko e meʻa mālie pē, ko e ʻikai ke ʻi ai ha kolisi ʻi tuʻa Haʻalefo hangē ko tuʻa Tolitoli. Ko u manatuʻi lelei pē ʻe Teisina. Mau kei iiki hake heni ʻa e ngoue tangataʻeiki hoʻo kei pule he Pangikē Fakalakalaka. Ē? Toki mahino e ngaahi meʻa lahi ia ʻi he ngaahi taimi ko eni. Pea ko ʻeku hū mai, ko e fokotuʻutuʻu ia ko ē ʻa e ʻōfisa kolo. ʻE fakamolemole muʻa ʻōfisa kolo, haʻu ki heni ke fai e tālunga. Ko e meʻa ʻoku sai ai ʻeku tala mai he ʻōfisa kolo. Ko au, te u fai ʻa e tālunga, ka ke fai ʻe koe fakapale. Pea tahataha e foʻi meʻa faingataʻa pea ne ʻomi ʻe ia kia au. Ko e hangē foki ko ʻeku fakahohaʻa ʻanenai ʻe Mafito ʻi Malamoui. Ko ʻeku lue mai mei hē. Naʻe ʻi ai e māfana makehe, pea u ʻilo ʻoku ʻi heni e laumālie. Pea u tangutu pē au ia ʻi he nofoʻanga. Ko e meʻa ko ē naʻe fakakaukau e ʻōfisa kolo ʻoku fetuʻutaki mai e toenga e fānau, naʻa mau toko 10, pea pekia e toko taha. Pea fetuʻutaki mai e toenga e fānau, naʻa ko ha kiʻi faingamālie fakaʻosi eni. Ke toe fai ha manatu ʻofa ki he tamai ko eni. Neongo ʻoku ne mamaʻo atu, ka ʻikai pē ke ngalo. Pea ʻoku haʻu pē ngaahi fika, pea ʻoku ou fakamālō ki he toenga e fānau kia Loviana, ko Nuku, Piveni, Joyce Makeleta, ʻAlani, Maumi, ʻi he ʻofa ʻoku nau ʻofa he Tonga ni. Ko e kiʻi manatu ʻofa pē ki he tamai ko eni mo e kau sukulu motu ko eni, kau kolisi tutuku motu ko eni. ʻOku fakahoko mai ko e paʻanga ʻe 10,000. Ke tokoni atu pē, langolango fatongia, he fatongia ʻoku fakahoko. Pea ko e fakalotolahi kiate au he efiafi ni. Ko e vahevahe mai e fanga tuofāfine. Ko e paʻanga, te tau toe maʻu pē. Ka ko e ʻalu e pō ni, ʻoua te ke fakatomala ha meʻa naʻe totonu ke ke fai, pea ʻikai te ke fai. Pea ʻoku ou manatu ai ki he talanoa e folofola, hono ʻitingia he kau ākonga e fefine naʻe taku ko e angahala. Heʻikai ke ʻalu ʻo fakatau ʻene hina lolo ʻalapasita, ʻa ʻene foaʻi ʻo tākai toʻukupu ʻo e Fakamoʻui. Pea ko e lea mālie naʻe fai he Fakamoʻui ke akoʻi e kau ako. Kau ako, ko e masiva, te tau feʻao pē tautolu mo ia ki he paʻanga ngalu. Ka ko e ngāue ʻoku fai he fefine, ko e ʻaonga ia pea hounga ki he Fakamoʻui. ʻE vāhenga Pangaimotu, te tau feʻao pē mo e masiva. Ko e ʻofa ʻoku mou fai he pō ni, ʻe ʻaonga ia ke hako tupu e fonua ʻi he lau, ha ngaahi lau taʻu ka hoko mai. Pea ʻoku ou talamonū atu ki he kau kolisi tutuku, mo kimoutolu ʻoku mou ʻi heni, ʻoatu e ʻofa lahi. Pea kimoutolu, mo fakatauange ʻe kau e ʻOtua Māfimafi ʻi he feinga ʻoku mou fai. Pea ʻoku ou tui ʻoku tataki pē he Laumālie hoʻomou ngāue. Kapau naʻa mou ō kamata mei Haʻapai, ʻikai ke maʻu ha meʻa ia. Ko e fiemaʻu pē ha meʻa ke mou kamata māfana, mou ō mai ki he lolo Halaevalu. Fatafata ia ʻoku māfana, neongo e masiva, te mau kei tokoni pē. Ka naʻa mou kamata, mou vakai ki he feinga paʻanga ko ē ʻa e Kolisi Tutuku Tonga High School. Kamata mei Hihifo. ʻAlu hake pē 90,000, hoko mai 80,000. Ko ʻenau afe mai pē ki Vavaʻu kilu. Ko ʻenau foki pē, nofonofo ai pē ʻi ʻolunga ai. Ko e ʻuhinga ʻoku ia naʻe kilu ʻa Leimātuʻa, ʻe kilu ʻa e vahe. ʻOku lahi pē vahe ia ko ē. Ka te mou fiemālie pē he meʻa ʻe maʻu he vaevae manava ʻoku fai ʻe he kiʻi vāhenga ko ē. Pea neongo e tokosiʻi e kau kolisi tutuku heni, ka ʻoku ʻi ai e lea ia homau vahe ni, ko e iiki pē ʻa Pakihikihi. Ko ia ʻAlisoni, ē? Mālō. ʻOku ou kole atu ki he ʻōfisa kolo ke haʻu muʻa ʻo fai e tāʻolunga naʻa ʻikai ke toe fai e fakapale. Tā mai pē koe ha fasi hena pea ʻoku ou fiefia, pea ʻoku ou fakamālō atu. Sai, ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, lea mālie ʻoku fai maʻatautolu he pō fakakoloa ko eni. ʻOku ou kiʻi ʻai atu pē, ʻoku ou maʻu e moʻui ko ē he taimi ni. He naʻa mau nofo ʻuta ʻi Taunga hē. Ko e ʻapi ko ē ʻoku tangataʻeiki ʻoku tuʻu ia mei tafaʻaki ʻe taha, ko e ʻapi ʻe taha, ko e ʻapi ia Piukala. Pea hanga ʻe Piukala fekau maʻu pē au ke u kaka he fuʻu mei ʻoku ou kei kiti. Ē? Ka ko eni, ui atu ʻōfisa kolo ke lele. ʻIkai ke lava ʻa Saia Piukala ia ʻo ui ki he ʻōfisa kolo ke lele. Lele he ko e kolisi mui koe. Ko e meʻa fakakolisi muʻa, ko pēpē lele, lele. Ko ia. Tuʻu ē ʻo Taulunga. Taʻi mai fasi. Mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālie, mālie. Mālō. Mālō, mālō, mālō. ʻE matafi ʻe ho Tonga ki he fuka kei lilingi. Laione ʻo Malaʻekula, ko e hau ia ʻo ta fonua. Kau Filosefa mo e Haʻa Tika ʻo e ʻOtu Tonga ni. ʻApi ko Mana Moʻui, Funga ʻAtele ʻeku viki masani. Mālie, mālie. ʻA ko lolotonga ē ko hoku ongo. Fataki e mahi mo fakaʻaongaʻi ʻetau talu pē nei. Toe siʻi pē pea tau ikuna e kiʻi fatongia e pō ni. Tuku mafiefia. Tapatisi e taʻanaua. Ako mo e sipoti mataʻikoloa ke tuputupuʻa. ʻA ko lolotonga ē ko hoku ongo. Fataki e maʻimo, talu pē mei muʻa. Kolisi tutuku, tapatisi e taʻanaua. Ako mo e sipoti mataʻikoloa ke tuputupuʻa. Ko hoku ngalu tupu ē ki he Kolisi Tonga. ʻApi ko Siamelie mo e Silapelua siʻeku ʻofa. ʻE Vita ʻo Kahua salusalu mei he funga fele ʻa e toʻa. Mai kau ʻaki e manatu mei he matapā ko Fatungakoa. Mate Maʻa Tonga siʻe Takapasa. Fuifui Kula siʻo Takapasa. Lanu Hinehina teunga ʻo e ikuna. Siʻo Tosei Matalaʻi ʻo hai ʻi loto Ukamea ua. Mate Maʻa Tonga siʻe Takapasa. Fuifui Kula siʻo Tataʻovala. Mālie, mālie. Lanu Hinehina teunga ʻo e ikuna. Siʻo Tosei Matalaʻi ʻo hai ʻi loto Ukamea ua. Ko hoku ngalu tupu ē ki he Kolisi Tonga. ʻApi ko Siamelie mo e Silapelua siʻeku ʻofa. ʻE Vita ʻo Kahua salusalu mei he funga fele ʻa e toʻa. Mai kau ʻaki e manatu mei he matapā ko Fatungakoa. Mālō. Fakamālō atu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui, kae ʻumaʻā e ʻOfisa Kolo, pea mo e tauʻolunga ko ia. Pea fakamālō atu kiate kimoutolu fānau Fotuaika, kae ʻumaʻā e tuʻunga finemātuʻa, pea mo hono fakaʻaongaʻi ʻetau fasi, pea mo e fakamāfanaʻi ʻo e pō vaʻinga ʻo e pō ni. Te tau hoko atu ai pē tautolu. Mālō, kei fakamāʻopoʻopo pē tēpile ʻa e ngaahi tauʻolunga pea mo e ngaahi ʻofa kuo foaki mai ki he tēpile. Pea ko ʻene lava pē ia, pea ʻe tāpuni leva he siasi ʻa e fatongia ʻo e pō ko eni. Pea ko ʻetau tatau ia pea mo e fatongia, pea mo e feinga ʻoku tau fai he pō ko eni. Kae tā ai pē muʻa tā meʻa ki fasi, kae fakamāʻopoʻopo ai pea ko ʻene hili pē ia, pea toki fakakakato ʻetau fatongia he pō ni. Mālō. Fakatulou atu pea mo e kelekele ʻeiki ni, tapu pea mo e ʻEiki Minisitā Moʻui, pea pehē kia Mafi Toʻokimana Moʻui mo e toenga kau folau. Kae fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga tāpuni ʻo e kiʻi pō vaʻinga he pō ni. Kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e tauʻolunga ia ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Pangaimotu, pea ʻoku kole atu heni ki he vaivai, tangata malanga, fefine akonaki, talavou mo e finemui, kātoa ki loto, fai ha kiʻi fiefia fakaʻosi, fakameʻite pea mo e maʻa e kau folau pea mei he Kolisi Tonga. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 10,000. Kole atu ke tā ha fasi, pea mou lava mai ki loto. Mālō. Kātoa kau fefine ki ʻolunga. Mālō, mālō. Toʻo mai ena kiʻi sēniti ʻe pēsi pea ʻosi. Ka toki vakai ʻa e fakafonu ʻapongipongi. Mālō, mālō. Mālō, mālō, fakavaʻe tau fasi. Mālō, mālō. Mālō kau fefine, mālō, fakamālō atu kia Fotuaika. Mālō muʻa e tokoni, mālō e fakaʻaongaʻi e fasi, fakataha pea mo e kau fefine. Taʻolunga ko ia naʻe fakahoko ʻe he ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻa ia ko e fakamanatu ia ʻo Kelepi Piukala, pea mo Paula Piukala, Tinitale Piukala, pea mo Kalino Piukala. Feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,160. 10,160. Mālō ʻaupito, mahalo ʻoku mou meʻa mai pē ko e tauʻolunga ena ʻa e Siasi, naʻe ʻosi fakahoko atu pē ʻe he sekelitali ʻanenai. Pea ʻoku ou tui ko e ngataʻanga pē ia e feinga ʻoku tau fai he pō ko eni. ʻE Mafutoe Manamoʻui, pea hangē ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki Minisitā, heʻikai ke fakatatau ʻa e ngaahi vāhenga lalahi ki he kiʻi vāhenga siʻi mo vaivai ko eni. ʻIkai ke fakatatau e lele ʻa e ngaahi meili lalahi ia pea mo e ʻaloʻalo ʻa e kiʻi pōpao vahe motu ni. Pea ke meaʻi mai pē ko e anga pē ʻemau nofo, tahi mei hē, vai mei hē, ko e mālō pē kei fakakakato e ngaahi fatongia. Kae tā mai pē muʻa ha toe kiʻi fasi ʻe taha tā meʻa. Yep, good to go. Hey, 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 hey. Tauʻolunga ʻa e Siasi, feʻunga mo e paʻanga ʻe 10,026. Toe pē paʻanga ʻe 74 pea aʻu 100. Feingaʻi mai angē ki he 74 ko ena, pea ko e meʻa ni ʻikai ke mou lava maʻu mai ki he 74 ko ena. Tā mai, tā mai. ʻAi ke 100, ke fika kātoa. Mālō, mālō, mālō. Mālō, mālō. Mālō. Mālō tā meʻa. Fakakaukau au te mou tauʻolunga mo mou ala ko mou kato. Tā ko mou tauʻolunga pē moutolu mo kata mai. Fakalava mai pē he Minisitā paʻanga ʻe 100 ʻo kato ai e fatongia e pō ni. Mālō, ko eni ʻoku toe fakaaʻuaʻu mai pē ʻa Kesomi. Sio, tau ʻalu ʻa 10,037. Mālō ʻaupito e kiʻi paʻanga. Tuku kiate kinautolu ʻoku nau fakakakato atu e fatongia ʻo e pō ni, ke nau hoko atu e fatongia. Mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻa ia ʻoku ʻi hotau haohaonga. Tapu mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he palōmesi ko ia ka fakataha toko ua pe toko tolu ʻi hono huafa, te ne ʻi ai ke tāpuaki mo tali hū. Fakatapu atu ki he ongo kāinga, kāinga ʻo ʻEne ʻAfio, kau mai kāinga Tuita, pehē ki Muifonua, Koloamatangi, kau tauhi fonua. ʻA moutolu kotoa kuo mou lava mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Tapu ki he ʻEiki Minisitā Moʻui. Ka tuku muʻa ke ʻAsia Ukamea ke fai atu ha kiʻi fakataukei pē, pea mo e fakamālō meia kimautolu ʻoku mau fou mai ki he fatafata māfana. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻi he tāpuaki ʻo e moʻui, pea faifai ange pea tau fetaulaki ʻi he fōtunga ʻoku tau ʻi ai ʻi he pō fakakoloa ko eni. Kāinga, ko kimautolu pea mei he Kolisi Tonga, naʻe tuʻutuʻuni ʻe ʻe he Palēmia, kae ʻumaʻā e Puleʻanga, kuo pau ke mau fakakakato e langa ʻo e ngaahi fale mohe ko ē ʻoku ʻamanaki ke fai ai hono toe uki foʻou, hili eni e taʻu ʻe 20 tupu ʻo e ako nofo maʻu. Naʻe foaki mai ʻe he Pangikē ʻo Māmani e paʻanga ʻe 4 miliona, ʻo lava ai ʻo langa ʻa e fale mohe ʻe fā. Ka ʻoku toe e fale mohe ʻe ua, pea mo e fale kai, pea mo e fale kuki. Pea fakahā mai kia kimautolu, ki he kolisi tutuku, te mou feinga ke mou langa ʻa e ongo fale mohe hono ua, pea mo e fale kuki, pea mo e fale kai. Pea kapau ʻe ʻikai ke mou fai ia, ʻe toe fakafoki pē ʻa e paʻanga ia ʻa e Pangikē ʻo Māmani. ʻO ʻuhinga, he ʻikai ke nau fakamole kinautolu ki ha project ʻoku ʻikai ke kakato. ʻE tuʻutuʻuni ai kia kimautolu ʻe he kolisi tutuku ke fai e fatongia ko eni. Pea tali he fakataha lahi ʻo e taʻu kuo hili ke kumi paʻanga ʻa e kolisi tutuku. Ko hono moʻoni, ʻEiki Minisitā, mo e kāinga hono kātoa, ko e puputuʻu lahi moʻoni naʻe hoko kia kimautolu, tautefito kia kimautolu mau tataki e kolisi tutuku. Ki he taimi folau, kae ʻumaʻā e motuʻa ni, ko e ongo tokoni palesiteni ki he Pilinisi Tungī, ʻi hono fakalele e kolisi tutuku ʻi Tonga. Naʻe pau ai ke mau fili, ko fē feituʻu te mau kamata mei ai. Pea lahi e felāuaki ha feituʻu hangē ko e lea mo e meʻa ʻa e Minisitā Moʻui. Naʻe toko pē hoku loto, ko au naʻe sea ki he fonua ni. Ko ia naʻe lahi hoku taimi ngāue mai ki he kāinga ni. Ko e faʻahinga fakapatū pehē, fakatuʻupakē, ke fai pē ki ha fatafata ʻoku māfana, hangē ko e meʻa ʻa e Minisitā. Ki ha fatafata ʻoku ʻofa. Ki ha fatafata ʻoku ʻikai ke veiveiua ʻene fakakaukau. Ka ne tali pē meʻa ʻoku ʻomai hono tufakanga. Hangē ko e fatafata māfana. Ko e fuʻu paʻanga lahi ko eni naʻe fiemaʻu ke fakalava. ʻIkai lava ia ʻi ha feituʻu. Moʻoni ʻaupito ʻEiki Minisitā. Kapau naʻa mau kamata ʻi Haʻapai, he ʻikai pē lava ia. Kapau naʻa mau kamata ʻi Tonga, ʻe lahi ange mau kē, he ʻikai pē maʻu ha sēniti ai. Ka ko hono fili ʻo Vavaʻu ni, naʻe fakalangi pē ia ʻEiki Minisitā. Ke siʻi lele mai e mātuʻa ni, ʻo fakatangi atu kia kimoutolu. Ko moutolu pē ʻoku ʻi ai e mafu lahi, he ko Vavaʻu lahi. Ko e feingaʻanga paʻanga hono ono eni. ʻA ia ko e pō ni, kuo tō e 2 miliona. Ko e meʻa fakaʻulia moʻoni, ka mau ka foki mo ha 1 miliona, pea mei he fonua ni. Pasi ki ai. Feʻunga pē mo Vavaʻu lahi. Feʻunga pē mo e fonua ni ko ia ʻa e fatu fonua poto. Hono tuku ʻa e fonua ni ki langi. ʻI Pouono. Feʻunga pē mo e fonua ni, he ko e kamataʻanga ʻo e maama. ʻOku taku, ko e kamataʻanga eni ʻo e ako, he ʻapiako, naʻe tuʻu ʻi Neiafu. Feʻunga pē pea mo e fonua ni, he ko e fonua eni naʻe tō ai e ʻofa. Pea ngana pē pea mo e fonua ni, he ʻoku nofoʻi he kakai fatafata māfana, pea lahi honau mafu tapu mo kimoutolu. Pea ʻikai ngata ai, ko kimoutolu pē, ko kimautolu kātoa mei Tongatapu ʻo fai atu ai, ʻoku 10 pē ʻa e fekau ia. Ko Vavaʻu lahi pē ʻoku 11. Tokangaʻi ʻa Vavaʻu naʻa tō. Pea ʻoku kakapa ki ai e Vavaʻu kotoa. Hangē ko e pō ni. Neongo pē faingataʻa ʻo e mui leleu ni, ka ʻoku feinga pē taha kotoa ke foaki, foaki līʻoa. Mau kiʻikiʻia he foaki ʻa e fonua ni. Pea mau vakai, ʻamusia e kolisi Tupuʻa ia ʻa Toloa, he ʻoku tokolahi ʻenau kau kolisi tutuku. Pea talitali ʻe he siasi. ʻAmusia e ngaahi kolisi ia he fonua ni. He ʻoku ʻi ai ʻenau kolisi tutuku ʻoku tokolahi. Ko e folau mai ko ē ki heni, ko e folau fakaʻofa moʻoni. ʻOku ʻi ai e lea ʻa e kau pālangi, ko e muiʻi tānolo ʻe taha, kehe pē ke ʻasi mai ha kiʻi maama, kae fai ki ai e feinga. Ko ʻemau fononga mai, hala ha maama. Toki hanga ʻe Leimātuʻa ʻo fakaava mai ʻa e muiʻi tānolo ʻe taha. Koeʻuhi ʻoku mahino meʻa mai Minisitā, ʻoku ʻikai tokolahi e kau kolisi tutuku ia heni. Pea ʻoku ʻiloʻi ia ʻi he mui leleu ko eni. ʻIkai ke tokolahi. Mau fakafalala pē kia kimoutolu, kakai e fonua. He ko e Kolisi Tonga eni. Kolisi ia e tangata mo e fefine Tonga. Ko e kolisi puleʻanga eni. Kolisi ia e puleʻanga ʻoku ʻatā ki ai e taha kotoa. Ha faʻahinga tui, ha faʻahinga lotu, ha faʻahinga fakakaukau fakaekinautolu. ʻOku ʻatā e Kolisi Tonga ki ha taha kotoa. Ko ʻemau talitali heni, talitali pē ia ʻe he kakai ʻo e fonua. Mau fakamālō atu. ʻOku ofoofo maʻu pē ʻemau moʻui, he ko kimautolu ko e kolisi ʻa e kakai tangata, fānau tangata. Ko ʻemau ngaahi ʻaʻahi holo, tokolahi ange kakai fefine, kakai fefine hoihoifua ʻo Vavaʻu lahi ʻi ha motuʻa tangata. Pea ʻoku mau ofoofo ai kimautolu ʻi he hoihoifua ʻa e kakai e fuʻu fonua ni. Ka fielau he ʻoku kapu e Vavaʻu lahi ʻa Tonga ni kātoa. Fakamālō atu ki he malaʻe faifekau e vāhenga, kau mai e faifekau pea mei he ongo muifonua. Naʻa mau fakafalala mai pē ki he siasi. Naʻa mau ō ʻo tangi ki he kuata e Uēsiliana ʻi Tīsema, ʻo kole ke tokoni mai. Pea tali ʻe he kuata. Koeʻuhi ko ʻenau tui, kapau ʻe toe fakahū ʻa e kolisi ʻa e fānau ke ako nofo maʻu, ʻe lelei ange hono puleʻi mo hono fakaʻulungaangaʻi. ʻOku faingataʻa e kuonga ni, he ko e kuonga ʻoku fihi ʻa hono ngaahi meʻa kehekehe. ʻAonga pē ke puleʻi lelei ʻetau fānau. Ko e ʻosi ko ē e pō ni, te mau hoko atu ai ki Longomapu, ʻo pehē ki Tuʻanuku. ʻO ko ʻene ʻosi ko ia, pea tātuku leva Neiafu pea mo e vahe motu. Pea mau foki leva ki Tongatapu, pea mo e ivi, mo e foaki ʻa e kāinga ʻo ʻUlukālala. Mau fakamālō atu he ʻofa kuo mou fai. Naʻe ʻikai ofiofi ʻemau ʻamanaki ki he meʻa kuo mou foaki. Naʻa mau fokotuʻu mai ki he kolisi tutuku heni, e koniseti, e foʻi koniseti pē tolu. Hahake, Hihifo, pea mo Neiafu. Pea ko e ʻanga ko ē ʻenau fokotuʻutuʻu, koniseti ʻe 12. Pea ko hono ola eni. Mālō muʻa e ʻofa. Pea mālō hoʻomou tokangaekina ʻa e kiʻi folau ko eni. Hangē ko e meʻa ʻEiki Minisitā, ka lava e project ko eni, ʻatā leva ki he ngaahi vahefonua ke ʻoange ʻenau fānau ke nau ako nofo maʻu. Ko e ngaahi fale ko eni ʻoku langa, ko e ngaahi fale fakaonopooni. He ko e standard ia ʻa e Pangikē ʻo Māmani. ʻA ia ʻe nofo fiemālie ʻa e fānau ako ʻi honau ngaahi nofoʻanga. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke ne toe ʻoatu ʻa e monūʻia ki he ngaahi ʻaiʻanga meʻa foaki he ʻaho ni, pea mo e pō ko eni. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi Ke tau toe fetaulaki hotau ngaahi ʻalunga ʻi ha taimi fiefia, māfana, hangē ko e pō ni. Fakamālō atu ʻEiki Minisitā, ʻo lele mai pē ki heni he lotu, pea fanongo ki he fakatapu kau ai ʻa e ʻEiki Minisitā, pea fiefia mo māfana hoku loto. He nofo mai ʻEiki Minisitā ki hoʻomou pō vaʻinga, ʻisa, ki heʻetau koniseti. Ko e moʻoni e meʻa ʻe Minisitā. Ko ʻene tangataʻeiki ko e kaungāmeʻa lelei. Pea ʻoku ne faʻa ʻai mai pē kiate au ʻa e ako ʻene fānau. Pea nau tokanga lahi ki ai. Pea tau hangē pē ke ʻi ai ha ngaahi fāmili pehē. Ke ʻi ai ha hisitōlia hangē ko e kolo ko eni. Ke ʻi ai ha ʻEiki Minisitā, pea mo ha fakafofonga Fale Alea, pea mei he fale pē taha. Ko e hisitōlia ia, heʻilo pe toe lava ke fakatataua ʻi ha kuonga. Pea ʻoku mau punou atu kiate koe, kau maʻa siʻo fāmili. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ako, mou meaʻi, ko e mahuʻinga ia ʻo e ako. Ko e mau ʻi heni, ke teke ako he fonua ni. He ko e ako pē taha te ne teke lele ʻa e poʻuli mei heʻetau nonofo. Ko e ako pē taha te ne hiki hake ʻa ʻetau tuʻunga moʻui ki ha moʻui ʻoku toe lelei ange. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Pea tuku muʻa ke u fakafofongaʻi atu e kau folau. Mo e siʻi kau mēmipa ko eni, kau kolisi tutuku ʻi he vahefonua ni. Setuata tokoni ʻo e vahefonua, kau mai e tama sipai ko eni mei Muilelei ko ē. ʻAfio. Ka ʻi ai ha lea ʻe feʻunga, ka ʻi ai ha lea ʻe taau, ko e fakamālō pē, he ko e koloa ʻa Tonga. Leveleva e malanga, kau tau atu. Mālō, ʻoku ou kātaki pē te u fakahoko atu ʻa ʻetau koniseti he pō ni. Ko Talihau, 20,299. Ko ʻUtungake, 23,100. Pangaimotu, 26,122. Fakakātoa, feʻunga mo e 609,521. Fakamālō ki he Minisitā, toe fakakakato mai ʻo ʻalu hake mei he 609,521, fakalava mai he Minisitā, 507,021. Mou kātaki. ʻIkai ke toe tā e meʻalea, ke tau fakaʻosi ai leva naʻa male kuo tō mai ʻa fā. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi fiefia atu he houa ko eni ʻi hoʻo tali ʻemau lotu pea mo hoʻo kau mai. Mau fiefia he pō ni pea kuo mau ikuna he fatongia. Mau fakatauange pē ʻoku langilangiʻia e ʻAfiona, pea fie fofonga mai ki ki heʻemau fiefia, pea mo e fatongia kuo mau feia ʻi he pō ko eni. Fiefia ai ʻa Mafitō ki Manamoʻui, pea mo e siʻi kau folau, kae ʻumaʻā e kau kolisi tutuku, nau kau fakataha. ʻI he lava mai ke fakakakato ʻa e fatongia ko eni pea meʻa mai ai ʻa e Minisitā Moʻui, ʻo mau fiefia ai he pō ko eni. He foaki kuo ne fai, pea ko kimautolu ia ʻoku mau fiefia ai. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio ke tāpuaki mai. Tāpuekina mai ʻa e foaki kuo fai ʻe he Minisitā. Pea mo e ngaahi nima kotoa pē kuo fola. Momoi mai honau loto, mo honau laumālie, ke tokoni koeʻuhi ko e kaveinga ko eni. Tāpuaki mai ʻOtua pea ke fakamonūʻia. ʻEiki lelei, ʻoku mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio, ko e ʻamanaki eni ke mau tutuku atu. Mau lotu pē ke tāpuaki mai siʻi kau folau, mo e kau kolisi tutuku. Nau hehenga holo, he fai ʻa e fatongia ko eni, ʻoku ʻikai ko e kumi honau masiva fakafoʻituitui. Ka koeʻuhi ko ʻenau feinga ke fakamaʻumaʻulutaʻi ʻa e ʻapiako ʻoku nau ʻofa ai. Tāpuaki mai ʻOtua pea ke fakamonūʻia siʻi feinga ʻoku nau fai. Mautolu kotoa pē, ʻa e TV kae ʻumaʻā e tā meʻa ʻoku ne fai homau fakafiefiaʻi he pō ko eni. Mau fakaʻamu pē ʻOtua ke fai tāpuekina fakafoʻituitui kotoa pē kimautolu. Pea ka mau ka tutuku atu, mau kole hoʻo tokoni. Maluʻi kimautolu he fononga he hala. ʻAve moʻui kimautolu ki he potu kotoa pē naʻa mau lava mei ai. Fai ai homau tauhi, maluʻi ai kimautolu mei he ngaahi faingataʻa ʻo e poʻuli. Fai ai homau fakafoʻou, ke mau aʻusia ʻa e foʻou naʻa mau kei maʻu ivi, ke fakakakato ʻaki homau ngaahi fatongia. Pea fai kotoa pē ia ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Fakakakato mai ʻa e ʻEiki ʻemau taʻekakato, pea fakaaʻu ʻemau taʻeaʻu he ko e katokato ʻa e ʻAfiona. Fai mai siʻomau tāpuaki he lolotonga ni pea fai atu ki he kahaʻu na. Kole kātoa e ngaahi mālohi ni he kelesi ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Nofo maʻu ʻa e ʻEiki hoʻo ʻaloʻofa ʻiate kimautolu ni kotoa pē, ke fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni.